ৱেলকাম টু মিছন APSC AEG ইউটিউব চেনেল। আজি আপোনালোকৰ কাৰণে লৈ আহিছোঁ বিশেষকৈ চিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ কংক্ৰিট টেকনলজি আৰু ষ্ট্ৰাকচাৰেল ডিজাইনৰ ৰিলেটেড কিছুসংখ্যক MCQ কুৱেশ্যন। এই MCQ কুৱেশ্যনসমূহ APSCৰ আহিবলগীয়া জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ, এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ নাইবা AESRBৰ লেকচাৰাৰ আৰু চিনিয়ৰ ইনষ্ট্ৰাক্টৰ এনেকুৱা ধৰণৰ এক্সামৰ কাৰণে যথেষ্ট হেল্পফুল হ'ব যিসকল চিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিং ব্ৰাঞ্চৰ হয়। So mainly আমি theoretical question কিছুমান ডিছকাশ্যন কৰিম based on concrete technology and structural design. So মই প্ৰথম কুৱেশ্যনটো ল'ব লৈছোঁ। প্ৰথম কুৱেশ্যনটোত কি সুধিছে? The strength and quality of the concrete depends on. কংক্ৰিটৰ ষ্ট্ৰেংথ আৰু কোৱালিটি কিহৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰে বুলি সুধিছে। ইয়াতে মেইনলি অপশ্যন কি দিছে? এগ্ৰিগেট শ্বেপ দিছে, এগ্ৰিগেট গ্ৰেডিং দিছে, ছাৰ্ফেচ এৰিয়া অফ এগ্ৰিগেট দিছে আৰু অল অফ এবভ দিছে। ইয়াৰে ভিতৰত কাৰেক্ট অপশ্যনটো হৈছে অল অফ এবভ, অৰ্থাৎ কংক্ৰিটৰ ষ্ট্ৰেংথ আৰু কোৱালিটি ডিপেণ্ড কৰে দ্য শ্বেপ অফ এগ্ৰিগেট, ৱেডাৰ দ্য শ্বেপ ইজ এংগুলাৰ অৰ ফ্লেট। অ'কে, যদি এংগুলাৰ হয় ইণ্টাৰলকিং বেছি হ'ব, ষ্ট্ৰেংথ উইল বি ইনক্ৰিজেছ, ইজন্ট ইট? তেনেকে এগ্ৰিগেটৰ গ্ৰেডিং কোনটো গ্ৰেডত এগ্ৰিগেটটো পৰে তাৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰে। দেন এগ্ৰিগেটৰ ছাৰ্ফেচ এৰিয়াৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰে, ঠিক আছে? ভেৰিয়াছ ফেক্টৰ্ছ লাইক এগ্ৰিগেট শ্বেপ, এগ্ৰিগেট গ্ৰেডিং, ছাৰ্ফেচ এৰিয়া অফ দ্য এগ্ৰিগেট এক্সেট্ৰা, ঠিক আছে? নেক্সট আহিলে ৱাটাৰ চিমেণ্ট ৰেচিঅ'। ইয়াতে কি সুধিছে? দ্য লোৱাৰ ৱাটাৰ চিমেণ্ট ৰেচিঅ' ইন কংক্ৰিট প্ৰডাক্টছ। যদিহে ৱাটাৰ চিমেণ্ট ৰেচিঅ'টো কম হয় তেতিয়াহ'লে ডেনচিটি বেছি হয়, স্মল ক্ৰিপ এণ্ড চিংক্ৰেজ, মোৰ বন অল অফ এবভ। ইয়াতে অল অফ এবভটো কাৰেক্ট হয়। মেইনলি যদিহে ৱাটাৰ চিমেণ্ট ৰেচিঅ' কংক্ৰিটৰ ইনক্ৰিজ হয় সেইটোৱে আল্টিমেটলি ডেনচিটিটো বঢ়াই দিয়ে। ডেনচিটিটো বঢ়োৱাৰ কাৰণে ক্ৰিপ আৰু চিংক্ৰেজত ৰিডিউচ হয়। ক্ৰিপ মানে হৈছে তুমি যদি কংক্ৰিটক এটা কনষ্টেণ্ট লোডিং দি বহুত ডিউৰেশ্যনৰ কাৰণে থৈ দিয়া তেতিয়াহ'লে কংক্ৰিটত এটা ডিপ্ৰেশ্যন আহি যায়, ঠিক আছে? চ' ডেট ইজ কল্ড ক্ৰিপ। আৰু ক্ৰিপৰ পৰিমাণটো বেছি নহয় যদিহে ডেনচিটিটো বাঢ়ি যায়। এণ্ড also there is an increment of bond between component, enhancement of bond between the component. Okay, so next question to so next question to hoise jodihe tomar concrete entrapped air, যদিহে তোমাৰ কংক্ৰিটত এনট্ৰেপড এয়াৰ যদি থাকে তেতিয়াহ'লে কি হ'ব পাৰে? ৱৰ্কেবিলিটি বাঢ়িব নে কমিব নে ষ্ট্ৰেংথ বাঢ়িব? চ' ইয়াৰে ভিতৰত মেইনলি এয়াৰ প্ৰেজেণ্ট থাকিলে ষ্ট্ৰেংথটো কমিবহে, ইজন্ট ইট? আৰু ইয়াতে অপশ্যনছ আছে ইনক্ৰিজিং ৱৰ্কেবিলিটি আৰু ডিক্ৰিজিং ৱৰ্কেবিলিটি। অপশ্যন এটো কাৰেক্ট হৈ যায়। ৱৰ্কেবিলিটি ইনক্ৰিজ কৰে। কিয় ৱৰ্কেবিলিটি ইনক্ৰিজ কৰে? বিকজ যিবিলাক আমাৰ এনট্ৰেপড এয়াৰ হয় সিহঁতি কংক্ৰিটৰ লগত মিলি পেলাই মেইনলি এটা লুব্ৰিকেট ফৰ্মেশ্যন কৰে বা এটা লুব্ৰিকেশ্যন ফৰ্মেশ্যন কৰে বিটুইন দ্য পাৰ্টিকলছ, ঠিক আছে? নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 4 টো চোৱা। নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 4 টো চোৱা। ইয়াতে কি কৈছে? দ্য প্ৰপাৰ্টি অফ ফ্ৰেছ কংক্ৰিট ইন হুইচ while প্লেচিং এণ্ড কম্পেকশ্যন ইজ known as। চ' আমি যদি ফ্ৰেছ কংক্ৰিটক ক'ৰবাত প্লেচ কৰোঁ বা কম্পেকশ্যন কৰোঁ চ' তাক আমি কি বুলি কওঁ? চ' ইয়াৰে কাৰেক্ট অপশ্যনটো হৈছে ব্লিডিং, অপশ্যন নম্বৰ এ, ব্লিডিং। অ'কে, দ্য প্ৰপাৰ্টি অফ ফ্ৰেছ কংক্ৰিট ইন হুইচ while placing and compaction is known as bleeding. Bleeding is the property of the phase concrete where water separate from the mix during placement and compaction. ঠিক আছে? যেতিয়া আমি প্লেচমেন্ট কৰোঁ কংক্ৰিট এটাক বা কম্পেক্ট কৰোঁ তেতিয়া কিছুমান ফ্ৰেছ কংক্ৰিটে কি হয় ৱাটাৰৰ পৰা আঁতৰি আহিব বিচাৰে, তাকে কয় ব্লিডিং বুলি, ঠিক আছে? এগ্ৰিগেট আঁতৰি আহিব বিচাৰিলে তাক ছেগ্ৰিগেশ্যন বুলি কয়, ঠিক আছে? নেক্সট ইজ কুৱেশ্যন নম্বৰ 5 টো কি কৈছে? Separation of ingredients from the concrete during transportation. ইয়াতে এগ্ৰিগেট ওলাই অহাৰ কথাটো কৈছে। চ' অপশ্যন নম্বৰ চি segregation হ'ব। Segregation in concrete occurs when the ingredients separate during transportation and leading to a uneven distribution. Segregation কিহৰ কাৰণে responsible হয়? Segregation is responsible for honeycomb concrete, porous layer of concrete, sand stick concrete. So segregation মানে কি? তোমাৰ কংক্ৰিটৰ লেয়াৰৰ পৰা এগ্ৰিগেটবোৰ আঁতৰি আহিছে। চ' অবভিয়াছলি তেতিয়া হনিকম কংক্ৰিট বা পৰাছ লেয়াৰ্ছ বা চেণ্ড ষ্ট্ৰিক হ'ব পাৰে কংক্ৰিটৰ ভিতৰত। চ' এইবিলাকৰ কাৰণে এইবিলাক ইছ্যু কিহৰ কাৰণে হয়? ছেগ্ৰিগেশ্যনৰ কাৰণে হয়, ঠিক আছে? নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 7 সুধিছে আফটাৰ কাষ্টিং এণ্ড অৰ্ডিনেৰী চিমেণ্ট কংক্ৰিট অন ড্ৰাইং it shrinks, expand, remain unchanged, can express on shrink. Okay, so অপশ্যনটোৰ কাৰেক্ট অপশ্যন হৈছে কুৱেশ্যনটোৰ কাৰেক্ট অপশ্যনটো হৈছে shrink। মানে যদিহে কাষ্টিং কৰা হয় অৰ্ডিনেৰী চিমেণ্ট যদি হয় বা অৰ্ডিনেৰী কংক্ৰিট যদি হয় ড্ৰাই কৰাৰ পিছত সি শ্ৰিং কৰে, ঠিক আছে? কিয় শ্ৰিং কৰে? বিকজ তাৰ ভিতৰত মইশ্চাৰ থাকে, মইশ্চাৰখিনি ওলাই যায় বা ৱাটাৰখিনি ওলাই যায়, ইজন্ট ইট? নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 8 কি কৈছে? দ্য ৱৰ্কেবিলিটি অফ দ্য কংক্ৰিট কেন বি ইম্প্ৰুভ বাই। কংক্ৰিটৰ ৱৰ্কেবিলিটি বঢ়াবলৈ হ'লে আমি কি পানীৰ পৰিমাণ বঢ়াম নে চেণ্ডৰ পৰিমাণ বঢ়াম নে চিমেণ্টৰ পৰিমাণ বঢ়াম নে মোৰ ফাইন এগ্ৰিগেট এড কৰিম?
সো যদিহে আমি সিমেন্টৰ পৰিমাণটো বেছি দি দিওঁ obviously তাক কেৰি কৰাত ইজিনেছটো ইজি হ'ব ন so that's why option number B টো কাৰেক্ট হ'ল more cement increasing the amount of cement in the mix can improve the workability of the concrete ঠিক আছে next question number 9 ত কি কৈছে the workability of the concrete can be improved by increase the size of the aggregate বহুত important question decrease the size of the aggregate যেতিয়া তুমি ডাঙৰ ডাঙৰ boulder বা ডাঙৰ ডাঙৰ তুমি gravel যদি লোৱা so সিহঁত যদি আমি কংক্ৰিটত মিক্স কৰি দিয়া তেতিয়াহ'লে ট্ৰান্সপোৰ্টেশন কৰিবলৈ বা তাক প্ৰপাৰলি প্লেচ কৰিবলৈ বেছি প্ৰবলেম হয় ন যদিহে সাইজটো বাঢ়ি যায় so decrease the size of aggregate সাইজটো যিমান ডিক্ৰিজ হ'ব সিমান there is a chance of increasing of workability ঠিক আছে workability increasing কৰাৰ chances থাকে next আহিলে question number 10 ত কি কৈছে the workability of the concrete is directly proportional to ই কংক্ৰিটৰ গ্ৰেডৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰে ঠিক আছে whether it is M10 grade or M20 or M50 তাৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰে ঠিক আছে next question number 11 ত workability ওপৰতে questionটো আহিছে workability of the concrete is inversely proportional to so generally workability যদি বেছি থাকে time of transit will be more isn't workability যদি কম থাকে কংক্ৰিটৰ workability যদি কম হয় time of transit should be less isn't it মানে inversely proportional okay so actually workability মানে কি workability refers to the easiness of which concrete can be mixed placed and compared in the context workability decrease with an increase in the time of transit during prolonged transportation concrete may experience initial setting making it less manageable মানে কি কৈছে যদি আমাৰ suppose কংক্ৰিটটো টাইম অফ ট্ৰানজিটটো আমি বঢ়াই দিওঁ সো টাইম অফ ট্ৰানজিট বঢ়াই দিয়াৰ লগে লগে সি জল্দি সেটেল হৈ যাব ন যদি তাৰ workabilityটো বেছি আছে isn't it so that means workability বঢ়াৰ লগে লগে সিমেন্টটো জল্দি সেটেল হ'ব that means time of transit will be less মানে কি এটা বাঢ়িছে এটা কমিছে so কংক্ৰিটৰ workability is inversely proportional to the time of transit next is an air entraining agent when added to the concrete improves so obviously সি এটা lubricating agent হিচাপে কাম কৰে so ultimately it improves the workability ঠিক আছে মানে কিছুমান এয়াৰ বাবলছ ফৰ্ম কৰে আৰু এয়াৰ বাবলছ বিলাকৰ নেচাৰটো হৈছে এজ এ lubricant হিচাপে ই কাম কৰিব পাৰে then the strength of the concrete is directly proportional to water cement ratio cement water ratio sand cement ratio water aggregate ratio cement আৰু water ratio ওপৰত strength of the concrete depend কৰে the strength of the concrete is directly influenced by the cement water ratio a higher cement water ratio generally leads to increase the strength okay cement water ratio to বেছি থাকিলে strength to বেছি থাকে because it contributes better hydration হ'ব পাৰে cement particle ঠিক আছে যিমান বেছি hydration হ'ব cement particle সিমান বেছি তোমাৰ concrete টো strong হয় ঠিক আছে so cement water ratio যিমান বেছি হ'ব সিমান the strength of the concrete will increase okay next আমি question number 14 লৈ আহিছো question number 14 ত কি সুধিছে চাওঁ আহা let's see question number 14 question number 14 ত সুধিছে the strength of the concrete increase with an increase of so concrete strength টো কেতিয়া increase হ'ব পাৰে water cement ratio size of aggregate cement ratio moisture content so ইয়াতে question number 14 or option number B টো correct হৈ যায় size of aggregate ঠিক আছে size of aggregate ঠিক আছে so concrete ৰ strength টো কেতিয়া বাঢ়িব যেতিয়া আমি aggregate ৰ size যদি আমি অকমান boulder বা gravel ৰ size টো বঢ়াই দিও ultimately the strength of the concrete will increases ঠিক আছে so here the explanation to show the strength of the concrete tends to increase with an increase of the size of aggregate larger aggregate provide better interlocking so jiman dangor hobo aggregate himan besi interlocking to besi and interlocking besi hoar lage lage it will contribute higher to the compressive strength the effect is particularly notable in high strength concrete mix when the aggregate plays a crucial role in achieving the desired strength ঠিক আছে তাৰপিছতে strength of concrete increase with কিহৰ লগত increase হ'ব পাৰে fineness cement যিমান fineness হ'ব ultimately himan increase hobo concrete strength the fineness of the cement particles affect the surface area availability for hydration so jiman tumar fine hobo cement himan besi surface area to besi pabo surface area besi poar loge loge heat of hydration বা you can say hydration to besi hobo aru jiman hydration besi hobo himani cement ba concrete to strong hobo right okay so option number B to hoi jabo increase the fineness of the cement next question number 16 ot ki koise strength of the concrete increase with water cement ratio jiman komibo okay পানী আৰু সিমেন্টৰ ৰেশিওটো যিমান কমিব হিমান তোমাৰ কংক্ৰিটৰ strength টো বাঢ়িব isn't it option number B
The water cement ratio is a lower the water cement ratio generally result high তোমাৰ strength because it leads to more complete hydration of the cement particle. So যিমান water decrease হ'ব water cement ratio সিমান hydration হোৱাৰ chance টো বেছি থাকে. So ultimately কি হ'ব concrete strength টো বাঢ়ি যাব ঠিক আছে. Next question number 16 question number 17 the durability of the concrete is proportional to. So cement aggregate ratio লগত proportional হয় ঠিক আছে. Durability of the concrete is proportional to cement aggregate ratio ঠিক আছে. Next question number 19 the approximate ratio of direct tensile strength to direct compressive strength. So direct tensile to direct compressive strength is 0.10 হয় ঠিক আছে. মনত ৰাখিবা direct tensile strength versus direct compressive strength. So সিহঁতৰ যিটো ratio হয় সেইটো mainly 0.10 হয় আৰু সবতকে কম কোন হ'ব tensile strength টো কম হ'ব compressive টো বেছি হ'ব লাগিব ঠিক আছে. Next the appropriate ratio of the direct tensile strength to flexural tension. মনত ৰাখিবা flexural strength টো half হয় from direct tensile strength ঠিক আছে. The approximate ratio of direct tensile strength to flexural strength of the concrete is 0.5. The ratio is relevant in understanding the distribution of the stress ঠিক আছে. Next is strength of the concrete shows an increase with যিমান rate of loading বাঢ়িব সিমান concreteৰ strength টো বেছি হ'ব. The strength of the concrete tends to increase with increase in the rate of loading. This is because higher loading rate may active additional mechanism within the material leading to the faster development of the strength ঠিক আছে. Next is Young modulus. So এইটো খুবেই common question হয়. Young modulus or formula to as per IS 456 কি কৈছে? What is Young modulus? 5000 root over FCK. This is the value of E. Okay. So এই question to আহে option number B to correct হৈ যাব. 5000 root over FCK. ঠিক আছে. Next one Poisson ratio for concrete. Poisson ratio for concrete increase with a riser mix. ঠিক আছে. Riser mix হলে increase হয় বুলি কৈছে. Decrease হয় বুলি কৈছে riser mix হলে remain constant কৈছে increase with pore mix. ইয়াৰ ভিতৰত decrease হয় with a riser mix. So কিয় decrease হয় চোৱা Poisson ratios of the concrete typically decrease with riser mix including the high cement content contributes to reduce the lateral expansion under the load ঠিক আছে. So যিমান তোমাৰ mix to riser হয় ঠিক আছে. So সিমান there is a chance of here you can see that Poisson ratio to বেছি হোৱাৰ Poisson ratio to কম হোৱাৰ chances থাকে isn't it option number B ঠিক আছে. Next is fineness modulus or পৰা সুধে এইটো common question fineness modulus of the fine aggregator fineness modulus to কিমান হয় সুধিছে. So fine aggregator fineness modulus to হয় 2 পৰা 3.5 ঠিক আছে. Generally it falls in the range of 2 to 3.5. তাৰপিছতে next question the durability of the concrete is affected by cider vinegar alcohol. So ইয়াতে option number D2 হোৱাৰ chances আছে ঠিক আছে. Both A and B the durability of the concrete can be affected by exposure aggressive substance such as cider and vinegar. These substances contribute to the deterioration of the concrete over time ঠিক আছে. এতিয়া তোমাক যদি কয় M10 concrete composition to কিমান M10 সুধিছে ঠিক আছে. M10 composition 1:3:6 কেনেকৈ মনত ৰাখিবা 6 + 3 + 1 10 right M10 তাৰপিছতে M20 proportion to সুধিছে M20 proportion to হৈছে 1:1.5:3 মানে এক বেগ যদি সিমেন্ট হয় 1.5 times তোমাৰ sand হ'ব আৰু 3 times aggregate হ'ব ঠিক আছে. Next question number 29 কি কৈছে high increase in temperature increases the strength of the concrete has no effect decreases none of the above. ইয়াৰ ভিতৰত correct option টো হৈছে decreases. Okay যিমান বেছি temperature হ'ব so সিমান বেছি the concrete strength টো কমি যাব ঠিক আছে. Mainly কিয় হয় thermal cracking হয় আৰু because of thermal cracking there is a decrement of the strength of concrete ঠিক আছে. So option number C টো correct হৈ গ'ল decreases. Option number C টো correct হৈ গ'ল decrease ঠিক আছে. Next আমি question number 30 লে যাওঁ. Question number 30 ত কৈছে concrete gain strength due to okay mainly cement or hydration যিমান বেছি hydration হ'ব properly যিমান hydration হ'ব সিমান বেছি concrete strength to gain কৰিব ঠিক আছে. Option number B টো correct হৈ গ'ল. Next placing of the concrete should be preferably done
ওকে কংক্ৰিটৰ যিটো প্লেচিং হয় সেইটো কিমান টেম্পাৰেচাৰত হয় জেনেৰেলি ৰুম টেম্পাৰেচাৰ বা ইউ কেন চে প্ৰিফাৰেবল টেম্পাৰেচাৰটো হৈছে 27তকৈ +2 ডিগ্ৰী বেছি বা -2 ডিগ্ৰী হ'ব পাৰে এইটো ৰেঞ্জত ৰখা হয় ঠিক আছে নেক্সট ইনাৰ্ট মেটেৰিয়েল অফ চিমেণ্ট কংক্ৰিট মিক্সেছ চ' এগ্ৰিগেটটো এটা ইনাৰ্ট মেটেৰিয়েল ই কেমিকেল ৰিয়েকশ্যন নকৰে বাকী ৱাটাৰ চিমেণ্টেহে কেমিকেল ৰিয়েকশ্যন কৰে ঠিক আছে Question number 33. In case of RCC building, the expansion joint is normally provided in the length of the building exceed কিমান হয় expansion joint 45 meter ঠিক আছে so generally 45 meter provide কৰা হয় ঠিক আছে in reinforced concrete buildings expansion joints are typically provided if the length of the building exceed 45 meters these joints accommodate thermal expansion and contraction of the building components ঠিক আছে shear stress diagram of a homogeneous beam ক্ষেত্ৰত shear stress diagram টো যদি draw কৰা এনেকুৱা parabolic পাবা ঠিক আছে option number C next the compressive strength of the concrete determine from cylinder to compare as compared to the determined from cube আৰু cylinder ভিতৰত যদি আমি compare কৰো mainly cylinder compressive strength টো বেছি হয় as compared to the cube ঠিক আছে option number A কাৰণ there is a size effect এটা আহি যায় আৰু stress distribution concept এটা আহি যায় ঠিক আছে next আহিলে as the size of the cube increases the strength of the cube size বহাৰ লগে লগে strength টো আমাৰ কি হয় increasing okay strength টো বাঢ়ি যায় but decreasing rate ঠিক আছে next question number 37 কি কৈছে addition of sugar in the concrete results যদি আমি concreteত sugar add কৰি দিও setting time টো হি বঢ়াই দিব around 4 hours okay it is you can say ই এটা additive হয় concreteৰ reaction টো ঠিক আছে addition of sugar concrete tends to increase the setting time the sugar act as a agent delaying the hydration process and extending the time taken for the concrete to set ঠিক আছে so ultimately setting time টো 4 ঘণ্টা বঢ়াই দিয়ে next আহিলে the relationship between the initial and final setting time for ordinary Portland cement সুধিছে so the relationship is T is equal to 540 plus 3 okay option number 8 okay where T is the initial setting time and final setting time is 3 ঠিক আছে তাৰ পিছতে next one unsoundness of the cement is due to the magnesia can be determined so unsoundness কিহৰ কাৰণে হয় magnesia presentৰ কাৰণে হয় এতিয়া unsoundness of the cement test কৰিবলে আমি কি apparatus use কৰো Lee Satellier's apparatus use কৰো option number C টো correct হৈ গল option number C টো correct হৈ গল ঠিক আছে তাৰ পিছতে আমি next যাম question number 40 white cement is produced এবিলা বহুত important question হয় white cement produce কৰা হয় in electrical form ঠিক আছে from the clean okay option number D টো correct হৈ যায় next আহিলে modulus of rupture is a measure of flexural tensile strength measure কৰিবলৈ আমি modulus of rupture term টো use কৰো ঠিক আছে so mainly flexural strength মানে কি it is the ability to resist bending or flexural stress ঠিক আছে next is shrinkage of the concrete increases shrinkage কিয় concrete বাঢ়ি যায় because of the bond strength ঠিক আছে option number C টো correct হৈ গল next question number 43 so modulus of elasticity of the concrete is improved by age ঠিক আছে so concreteৰ age টো যদি বাঢ়ি বাঢ়ি গৈ থাকে মানে তোমাৰ suppose setting হোৱাৰ পৰা যিমান বেছি দিন হি থাকে so হিমান বেছি তাৰ কি হ'ব modulus of elasticity টো বেছি হ'ব which type of vibrator is generally used in concrete work needle vibrator is used for concrete work ঠিক আছে next question এটা চোৱা next question চোৱা question number 48 the center to center spacing of vertical strap in a rectangular beam is minimum so support generally center to center spacing to কম দিব লাগে আৰু তোমাৰ যেহেতু middle portionত অলপ বেছি দিব লাগে ঠিক আছে next question number 50 কি কৈছে presence of oils in water for concreting reduce the strength ঠিক আছে next in cold weather concrete curing so cold weather concrete curing generally 28 days ৰ কাৰণে কৰা হয় ঠিক আছে next question number 53 ले जाओ surface vibrator is effective only when the thickness of the concrete does not exceed কিমান হ'ব 20 cm the maximum bulking factor for sand is 1.40 ঠিক আছে the maximum bulking of sand is generally occurs at a percentage of moisture content কিমান percentage generally bulking দেখা পোৱা যায় sandৰ
So around 4%, ঠিক আছে? Around 4%. The size of fine aggregate does not exceed. So fine aggregator maximum size to হৈছে 4.75. তাতকে ওপৰ হৈ গ'লে তাক কি বুলি কওঁ? Coarse aggregate বুলি কওঁ। তাৰপৰা factor of safety কি হ'ল? Factor of safety is given by ultimate load divided by working load divided by ultimate load. So ইয়াৰে ভিতৰত correct option হৈছে ultimate load divided by working load is the factor of safety. The factor of safety of the steel as compared to concrete. কাৰ বেছি হয়? Factor of safety বহুত important. So generally steel or factor of safety বেছি হয় because it requires higher quality control. ঠিক আছে? This reflects higher tensile strength and ductility of the steel, providing greater margin of the safety. ঠিক আছে? Option number C to correct. The factor of safety for steel is based on কোনটো stressত mainly steelৰ factor of safety to consider কৰা হয় EL stress. ঠিক আছে? So আমি আজি around 60টাৰ ওচৰে পাজৰে MCQ discussion কৰিলো from steel structure. এইবিলাক generally APSCৰ examত সুধি থাকে পায়. So তোমালোকে এবাৰ growth কৰিবা. So এইখিনি আছিলে আজিৰ ভিডিঅ'। ইয়াৰ লগতে বহুতে যিহেতু কোৰ্ছৰ কথা সুধি আছিলে, মই কোৰ্ছৰ ৰিলেটেড কেইটামান ইনফৰমেশ্যন দি যাওঁ। আপোনালোকে কোৰ্ছত যদি সোমাব খোজে, so আমাৰ মিছন এপিএছচি এই যে ৱেবছাইটটো চাব পাৰে বা এপটো ডাউনলোড কৰি ল'ব পাৰে। ইয়াতে আমাৰ মেইনলি 3টামান কোৰ্ছ চলি আছে ৰিচেণ্টলি। এটা হৈছে মিছন এপিএছচি JEE 2025 এণ্ড AE চাৰ্ভিচ চিনিয়ৰ ইনষ্ট্ৰাক্টৰ। এইটো লাইভ ক্লাছত হৈ আছে আৰু ইয়াৰ কোৰ্ছ ফিজটো হৈছে 4000। এইটো আপোনালোকে এনৰোল হ'ব পাৰে আৰু ইয়াতে ইনষ্টলমেণ্ট বেচিছতো আপোনালোকে এনৰোল হ'ব পাৰে। তাৰপিছতে নেক্সট আৰু এটা আমাৰ লাইফ টাইম ভেলিডিটিৰ কোৰ্চেছ চলি আছে, ঠিক আছে? আৰু লাইফ টাইম ভেলিডিটি কোৰ্চটোৰ লগতে আৰু এটা কোৰ্চ আমাৰ চলি আছে 6000 চিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিং অবজেক্টিভ কুৱেশ্যন প্ৰেক্টিছ। চ' যিসকলে কুৱেশ্যন প্ৰেক্টিছ কৰিম বুলি ভাবিছে এই কোৰ্চটো ল'ব পাৰে। আৰু মেইনলি আমাৰ আৰু এটা কোৰ্চ যিটো চলি আছে ফৰ লাইফ টাইম ভেলিডিটি কোৰ্চ, সেই কোৰ্চটোত আমি মেইনলি যিখিনি আমাৰ আগৰ জিকে ক্লাছ আছিলে না বা আমাৰ যিখিনি আগৰ ৰেকৰ্ডিং ক্লাছেছ আছিলে চিভিলৰে হওক, চ' গোটেইখিনি আমি প্ৰভাইড কৰিছোঁ এজ এ লাইফ টাইম ভেলিডিটি ৰেকৰ্ডেড কোৰ্চ। চ' এইকেইটাৰ ভিতৰত আপোনালোকে যিকোনো এটা কোৰ্চ ল'ব পাৰে ফৰ PWD জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ এক্সাম। চ' এইখিনি আছিলে। থেংক ইউ ফৰ ৱাচিং।